2012 wraz złożył Polona niepokonany skład. Niepokonany skład. Wybiegamy na boisko, nikt nas nie pokona. Armia JP to dla was Polona. Polona klub. Polona klub. Wybiegamy na boisko, nikt nas nie pokona. Armia JP to dla was Polona. Polona klub. Polona. Wybiegamy na boisko, nikt nas nie pokona. Armia JP to dla was Polona. Polona klub. Polona klub. I samo Bóg boiska, Bóg serwerów, Bóg wszystkich internetowych menadżerów. Kiedy wpadamy, trzymaj się od nas dala. Przed nami nawet Zenit rozpierdala. Ronaldinho, 5 gwiazdek w tym ringu. Najlepsi gracze na